Mae Gisda yn elusen i bobl ifanc bregus a digartre a draws Gwynedd, a da ni'n cefnogi amrediad eang o bobl ifanc rhwng 11 a 25 oed. Mae gennym ni hosteli mwyn i bobl ifanc fedru byw yn dros dro. Maen nhw'n medru derbyn cefnogaeth gan weithwyr allweddol un wrth un i helpu i harwain ar hyd i siwrne i annibyniaeth. A mae gennym ni amrediad eang o brosiectau hefyd fel y Clwb LGBTQ+, yr Academi Cyfleon. Mae hyn oll yn digwydd drwy gyfrwng y Gymraeg. Mae cymaint o bobl ifanc ni yn iaith gyntaf Gymraeg. Dyna'r iaith maen nhw'n mwyaf cyfforddus yn siarad ynddi hi. Mae'n ei cymaint o wahaniaeth cael ei clywed a'i cefnogi drwy mamiaeth nhw. Mae o'n dod â agasathrwydd, mae o'n helpu magu ymddiriaeth, mae o'n helpu i feithrin mwy o berthynas. So, ges i tŷ teulu gen Gisda, nes i gorfod mynd yn ôl i tŷ mam, a wedyn nes i contactio Gisda a nath nhw helpu fi wneud housing form, a wedyn eventually ges i fynd i tŷ teulu Gisda, a fe hynna nath nhw helpu fi efo bilia achos o'n i byth di gorfod neud hynna o blaen. Mae bob dim Gisda yn Gymraeg o y prosiect, o staff i gyd, dwi heb gweld hynna yn nunlla o blaen, ac i fi yn personol, oedd o'n ei fi deimlo yn cyffyrddus. Oedd o jyst naturiol o siarad fi'n naturiol efo nhw, achos oedd o jyst fatha siarad efo ffrind. Swn i personally yn lost o Gisda, a swn i ddim yn fyma.